En este video les mostraremos cómo es que nos quedó esta escalera. Comenzamos explicando que raspamos y barnizamos esta escalera, también hicimos una cajonera abajo de la escalera y un closet pequeño. Como pueden ver, este fue el resultado y espero les haya gustado este video. No olviden suscribirse y darle también muchos me gusta para que el contenido que hacemos llegue a más personas y muchos más puedan conocer nuestro trabajo. No olviden que haremos una rifa de un taladro y una pulidora que nos regaló una